tou dimoun. Zordi, mo pou prezant zot enn reset gato pima, me pa ninport ki gato pima, gato pima lanti rouz. Biensir, lanti rouz ki ou'nn met tranpe. Ena dimoun met tou dan robo la, mixe tou. Mwa, mo pa kontan fer sa. Mwa, mo kontan santi bann ti bout, ti bout, ki li pa fin, fin, ki li inpe grosie. Donk, sa ki mo fer, se ki mo kraz mo lanti rouz dabor e apre mo pou razout tou bann leres ingredian. Ale, se parti, aster la mo pou mixe li la, mo pou fer li bien enn zoli lapat. Koumsa li bien krokan a lexterier e bien fondan andan. Mo razout tou mo bann ingredian. La, mo'nn aste kari poule, mo'nn fer li sek. E koumsa, mo kapav servi li. Mwa, anfet, pou explik zot enn tigit, mo'nn ariv Lafrans an 2008. Bizin adapte, reinvant osi mo bann reset. Se inpe sa zistwar sa reset la. Pa trouv dal kan nou al magazin. E se koumsa, anfet, ki mo'nn koumans servi lanti rouz. Mo met mo pima, mo ena enn blog, mo partaz tou mo bann reset, tou mo bann tips, tou mo bann alternatif, parski kan nou abit letranze, nou pena forseman bann mem ingredian ki Moris, e sa ki mo anvi, se vreman promouvwar nou kiltir, nou lakwizinn, e mem si mo fer mo bann fizion, bann reset fizion, be mo kanmem fier nou lakwizinn, e mo donn osi bann kour kwizinn. Se pa parski mo pe fer sa avek lanti rouz ki mo pe fer manze bisiklet, hein. Li pou kanmem bon, mo rasir zot. Bann Morisien mem inn valid sa. Ale, aster la, mo met tou dan mo ti panie. Vwala, vwala. Check sa enn kout. Manze zoli. Mari bon, fransman, pou enn bon gadiak, avek enn bon labier, mo rekomann zot refer sa reset la. Alors, c'est bon ? Ça croustille. Paul, mon stagiaire, est en train de goûter à ça. Du coup, Paul, qu'est-ce que t'en penses ? Délicieux.